Hai guys, balik lagi di Senat Galaxy. Hari ini jam setengah 10. Ini kita ada project mobil pemadam kebakaran. Dia mau pasang rotari. Nanti aku bakal tunjukin video setelah pemasangan lampu rotarinya. Gede banget nih. Pagi, Pak. Halo, pagi. Lampu yang dipilih itu yang model baru sekarang, ngeblitz warna merah biru. Oke. Guys. Pemasangan lampu. Mantap. Posisi panas. Lagi terik-teriknya nih. Posisi panas, guys. Itu sana. Nanti dibolongin dulu ya Om ya. Siap, bolongin langsung. Posisi panas lagi terik-teriknya nih. Kasih ya. Zoom. Oke guys. Lagi proses pemasangan lampu sirena. Ini yang dipilih lampu sirena warna biru merah. Proses pemasangan kabel, jalanin kabel. Mobilnya gede banget sih guys. Kami juga melayani pemasangan untuk mobil tambang ya. Lampunya nyala ya guys ya, dan lampunya nyalanya tuh ngeblitz gitu. Dia model baru.
berhubung lagi cerah, jadi nggak terlalu kelihatan ya warnanya dia nge-bleach. Pemasangannya dilengkapi ini ya, modul. Jadi modulnya tuh gunanya ada macam-macam. Ini untuk mic, yang ini untuk volume, terus yang ini kemudian nih suara-suaranya gitu. Ada sirine. Ini untuk apa ya, Dut ya? Lampu nih, Mbak. Itu lampu. Oke guys, bapaknya lagi tes. Ya, kita ngetes untuk suaranya. Kalau boleh tahu ini digunakan untuk apa nanti Pak ya? Ini kita gunakan untuk di perusahaan tambang batu bara. Ya, sebagai fire system untuk di fire department, untuk istilahnya bagian pemadam kebakarannya. Bagian pemadam kebakarannya. Bapak dari mana tadi? Kami dari PT ITSI Hutani Manunggal. Dari arah Batakan ya Pak? Ya, dari arah Batakan. Ya. Gimana Pak sama hasil pemasangan di Sinar Galaxy? Bagus, luar biasa, recommended. Recommended. Ya. Rating Pak 1 sampai 10? 9. 9. Oke. Ini tim yang udah ngebantu untuk pemasangan tadi ya guys. Lampunya nyala semua ya Pak? Ya, Kondisinya ya. semuanya nyala. Oke Pak, terima kasih telah Sama-sama. ke Sinar Galaxy. Mantap.